Dixon Cabongo. Pas Cabongo, chydig bach yn fyr. Dildio'r meddiant. Mae'n gyfle fan hyn i Jordan Williams sy'n drwyddo. Ddim yn cam sefyll. Jordan Williams yn tynnu honna. Heibio i'r postyn pella. Dan Williams ymlaen yn chwilio am rediad Ben Clark. Clark ar ymwyl o Cwrt Cosby. Ar draws at Ryan Brobl. Yr ergyd yna wedi gollwng gan Alex Lang. Ond dyna chi gyfle i'r Seintiau Newydd. Ergyd Ryan Brobl wedi ollwng gan Alex Lang. Ac mae o'n ffodus iawn fod e wedi gallu adfer y sefyllfa cyn i Remi Wti. Os oedd y bel yng nghefn y rwyd. Matthew Chubb, tuag at Jack Clay sy'n colli'r bel i Ben Clark. Mae'n gyfle fan hyn i'r Seintiau Newydd. Brobl ar ymwyl o Cwrt Cosby, ergyd isel, arbediad gwych gan Alex Lang i atal Ryan Brobl. Mewn i'r canol mae'n mynd, Matthew Chubb ar peniad. CJ Craven yn brwydro amdani, ond Danny Redmond gyrhaeddodd yna gynta. Danny Davies ar croesiad, mewn i'r canol! Lle oedd Ben Clark. A pheniad rhydd iddo fo. Ond ychydig dros y traws mae'n mynd. Danny Redmond. Pas yn chwilio am Jordan Marshall, mae di ffindio fo. Marshall mewn i'r canol, mae'n cyrraedd Ben Clark. Clark yn cael ei faclu, ac mae'n cic o'r smotyn. O, di Jack Clay methu credu'r peth. Remi Wti felly i gymryd y gic o'r smotyn i'r Seintiau Newydd. Cyfle i'w rhoi nhw ar y blaen. A lawr y canol mae'n mynd. Remi Wti yn rhwydo y Seintiau yn cael ei gôl nhw o'r diwedd. Josh Pask nôl at Conor Roberts. Conor Roberts ar bas yn fler yn fan'na, rhoi'r bel i Ryan Reynolds. Reynolds ar ergyd. Syth at Conor Roberts mae'n mynd. Blair yn fan'na gan y Seintiau Newydd yn y cefn. Josh Pask tuag at ymwyl o Cwrt Cosby i'r Seintiau Newydd. Danny Davies mewn i'r canol. Ryan Brobl ar y postyn. Pella yn gorfodi'r arbediad gan Alex Lang. Jack Clay yn ildio'r meddiant. Ryan Brobl. Wti. O ergyd gan Danny Redmond. Ryan Brobl ar y bel rwan i'r Seintiau Newydd. Brobl yn aros am opsiynau ond yn dal i fynd i hun ac yn ergydio bellter! O, mae hwnna'n taro gwylod y postyn gan Ryan Brobl. Ryan Reynolds a Jack Veal sy'n sefyll drosti. Ryan Reynolds mewn i'r canol, mae'n mynd ar peniad! O, mae'n taro'r postyn dwi'n meddwl. Ond mae yna gam sefyll. Sean Bradley mewn i'r canol. O, mae hwnna i gefn y rwyd. Mae Rory Holden yn dathlu efo Sean Bradley, ond dwi'n ama fod wedi dod oddi ar un chwaraewyr Met Caerdydd. Mae'n ddwy i ddim. Dyna sy'n bwysig iddyn nhw. Nid pwy gafodd y cyffyrddiad ola 'na.